Ana eçkinen börü. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, eçki analıq etken, qaşqır qaravul eken, ana eçki toq eken, qomşu qaşqır aç eken, aqılına qıstırğan taç eken. Pek eski zamanlarda Qırımnıñ dağlarında bir eçkiçik yaşay eken. Onıñ da üç balası bar eken. Birisi beyaz qulaq, ekincisi benek qulaq, üçüncisi qara qulaq ulaçıqlar. Künlerniñ birinde ana eçki balalarını yanına çağırıp. Canım ulaçıqlarım, men qırğa otlamağa ketecem. Qır çeçekleri aşap, sizlerge süt ketirecem. Qapını kilitleñiz, saqın kimsege açmañız. Men kelgende. Qır-qırdan keldim, balam, Qır çeçegin cıydım, balam, Qır çeçegin aşap, balam, Sizlerge süt ketirdim, balam, Qorqmayıp qapını açıñız, balam, Sıcaq evimizge kireyim, balam. Dep yırlarım, tek ondan soñ qapını açarsıñız. Añladıñızmı? Ulaçıqlar bir ağızdan, Añladıq, anaçığım! deyler. Ana eçki, Sizge qardaşıñıznı emanet ete bilirimmi? dep soray. Siz qasevet etmeñiz, biz balaban oldıq, ulaq sözü sözdür, dep cevap bere Beyaz qulaqnen Benek qulaq. Allahqa emanet oluñız, dep sağlıqlaşa ana eçki ve qır çeçegi aşamağa kete. Ormanda qomşu olıp yaşağan börü saqlanıp ana eçkiniñ aytqanlarını diñlep turğan eken. Ulaçıqlar çoqtan berli börüniñ közüne pek tatlı körüngen. Qaşqır olarnı aşamağa istegen, er vaqıt fırsat qıdırıp yürgen. Ana eçkiniñ ketkenini körgeninen, şu arada qapınıñ yanına kelip, anavı ana eçki aytqan türküni yırlap başlay. Qır-qırdan keldim, balam, Qır çeçegin cıydım, balam, Qır çeçegin aşap, balam, Sizlerge süt ketirdim, balam, Qorqmayıp qapını açıñız, balam, Sıcaq evimizge kireyim, balam, dey. Büyük ulaçıqlar qapını açmağa çapalar, lâkin qara qulaçıq. Ağalarım, saqın qapını açmañız, anamnıñ sesine oşamay, dey. Boru şu arada qomşu demircige barıp, tişlerini qayrata, otlaqtan qınap cıyıp çıyratıcığa bere, o da onıñ tilini tarttırıp, sesini incecik yapa. Qaşqır kene qapınıñ tübüne kele, ana eçkiniñ türküsini endi incecik sesinen yırlay. Beyaz qulaq atılıp barıp qapını aça. Börüni körgen qara qulaçıq amman ocaqnıñ içine saqlana. Ortancı bene qulaçıq sobağa atılıp kire. Şaşmalap qalğan beyaz qulaçıqnı börü tuta da birden yutıp yibere. Soñ soba yanına kelip, sozulıp yata. Sobadan burnuna kirgen tozdan börü aqsırıp başlay. Sobanıñ içinden, Vay, çoq yaşañız, çoq yaşañız, çoqmar qadar may aşañız, eçki saylap qoy aşañız! Dey Benek qulaq. Bu sözlerni eşitken börü ulaçıqlarnıñ ortancısını da tapıp, yutıp yibere. Soñ evden çıqıp kete. Ocaq içinde oturıp er şeyni körgen qara qulaçıq ağalarnıñ böyle alğa oğrağanlarına ökür-ökür ağlay. Ağlay-ağlay sessiz, taqatsız olıp, soñunda yuqlap qala. Ana eçki qırdan quvanıp qaytqanda, açıq qapını körip, Er şeyni añlay. Qara qulaçıq anasını körip, yanına atılıp kele de, olğan vaqianı birer-birer aytıp bere. Ana-eçki, Nasıl etip börüden intiqam alayım eken? dep tüşünmege başlay ve bir aynecilik uydurıp çıqara. Börüniñ evine ketmek içün dağ özeniniñ qarşı tarafına tar köpürçikten keçmek kerek eken. Ana-eçki o köpürçikniñ tahtalarını pıçqınen pıça da, bölünmesin dep, üstüne inceçik pıtaqlarını sıralaştırıp qoya. Özü üstünden qolaylıqnen sekirip, qarşı tarafqa keçe. Börüniñ evine bara da, Börü ağam, men eki ulağımnı ğayıp ettim. Sizni şimdi olarnıñ duasına davet etem, dey ve şu bozuq köpür tarafına çapıp kete. Börü de artından yekile. Ana-eçki kene de qolaylıqnen köpürniñ o bir tarafına sekirip keçe. Börü ise eki ulaq yutqan ağırlığından sekire yatqanda köpürniñ tamam ana-eçki pıçıp qoyğan yerine kelip qona. Köpür ekige bölüne. Börü ög ayaqlarınen tahtanı tutıp, asılıp qala ve bar küçünen ağızını keñ açıp, Ya-a-a! dep qıçıra. Börüniñ ağızı o qadar keñ açıla ki, içinden başta benek qulaq, artından beyaz qulaq atılıp çıqalar. Börü özüni tutıp olamay, özenge yuvarlanıp tüşe. Ulaqlar anası ve qardaşınıñ yanına çapıp bara, sarıla, quçaqlaşalar. Qavuşqan soñ evine qaytalar ve başqa eçkilerni musafirlikke çağırıp, eyilik duası eteler.